panjai kitai. Aku datai baru ka sekali tu nampung cherita kin ba tusun ti kesembilan. Kita baru udah ninga ka sida kin tu mansang ngayau baru kedua kali. Sama bela nyidi menua ke udah dikayau sida iya dulu agi ari tu. Tang nemu ke sida iya tadi sama agi ka nemu ke munsuh iya ke apin mati tauka Nachah ke orang bukai ba menua nya kitai enda nemu lagi kita ninga iya tang sida iya agi sama nengah jalai lama sida iya ke endur sida iya ngayau lebih setaun ke udah. Jalai tumu pagi hari siti dia bala sida kin ke mansang ngayau nya tadi lalu angkat sida iya ari Tanjung Kallang nampung pejalai sida iya. Urung maya iya udah ngalih bendar ari nya tadi dia sida iya perlu datai ba menua Teras Meruji ba senentang endur sida iya ngaga langkau pemasuh lebuh ke ngayau dulu agi ari tu kira lebih setaun ke udah. Nyadi sekali tu sida kian pen lalu ngaga langkau pemasuh ba endur tu mega laban ne dia nya udah semak bendar menua ke deka endur sida iya kayau anak. Tambah mega sida iya deka berenti belelak dulu apin ke majak ka pejalai sida iya. Jalai selama lemai nya sida iya begaga ka langkau pemasuh dia. Jalai enda lama udah nya tadi nyau mega tembu langkau pemasuh nya digaga sida iya. Nyadi langkau pemasuh tu endang iya nambah ka endur bala ke ngayau nya belelak. Endur sida iya nya tadi nyikap senyata diri. Dia sida ke ngayau pen lalu mansuh asi ke bekal sida iya. Iya ke bendar tadi sigi tu tuju iya ke amat nya langkau pemansuh tu. Endur orang nyendia ka pemakai ke dempa sida iya maya sida iya bamuk tauka maya sida iya ke dia. Ngambi ka utai ke disedia ka panduk sida nya tadi dibai sida iya lebuh mansang ngayau enda mai bekal mata agi awak ke ma sida iya lempung. Nyadi asi ke dipansuh nya suah agi nya tadi beras pulut ke dipansuh tauka dilulun ba ruas buluh. Asi nya diulih ke ari ruas lalu dikempuk rapit-rapit datai ke asi nya tadi nyau kering. Asi kempuk nya tadi lalu ditusuk orang ngena tali temeran lalu lebuh maya ke belaban ba bamuk bebunuh bepantap dia diasi nya tadi disandik ba bau. Reti nya maya nya bisi lapar semua nya tadi tang ngerumban meh nya kini au ngulih ka asi kenang di ba bau ba besandik nya tadi nya mempa pia ku nya. Lebuh maya ka udah ika maya bamuk nya dia asi tu tadi au dempa sida iya berumban-rumban. Ambi ari tusuk nya tadi da nya lalu empa ga. Ba asi nya tadi ku cherita deh bisi dichampur surat orang nya ngena lauk nyadi lauk tu nya baka salai ikan tauka salai jelu kini iya ke udah diiris orang manah-manah. Sama dikempuk begulai enggau asi nya tadi. Nyadi asi kempuk tu nya tan sampai ka menua minggu enda jai tauka enda bari enti iya digaga baka tu. Ya nya alai nya reti utai ke dikumbai orang nya tadi uhh asi pansuh lebuh maya orang nya manduk tauka ngelulun asi tu ba langkau pemansuh. Nyadi malam nya bala sida kin lalu miring sereta bedara ke pengaruh ba langkau pemansuh nya. Laban ke deka ngiga kenyap malam nya tadi lebuh ngibun piring dia bala sida kin tu temu bendar nat kediri nindok kediri mega sida iya. Lebuh ke tindok malam nya dia kin tu lalu bisi mimpi. Iya bemimpi asai ke betemu enggau bunsu tuchuk. Ke dambi iya mimpi maya sida ke bemalam dia mansang ngayau suba. Agi betemu enggau bunsu tuchuk nya baru agi ngat kita cherita iya ke datai ba rumah bunsu tuchuk nya. Lebuh peda ke iya dia deh bunsu tuchuk pen. Munyi ke suba ka nanya ka pejalai akin ke rembus ba menua sida iya serak tu. Nyadi akin lalu madah ka kebuah iya ke rembus dia sekali tu ngagai bunsu tuchuk lalu madah ka tuju pejalai iya meh ke datai lebuh seduai ke berandau enggau pangan diri nya tadi ba ruai bunsu tuchuk nya dia asai sepi akin baka ke dulu suba ku utai dikerandau ku seduai nadai nentu utai nyengalai ga dalam mimpi adin. Nyadi aku ke rembus sekali tu nya endang baka pejalai aku ke rembus suba ke tu. Lalu pegila aku deka mansang ngayau ngagai menua munsuh tunga kapak matahari mati. Pia ku akin madah ka pejalai diri ngagai Bunsu Tuchuk. Ninga munyi nya dia da peda akin lama Bunsu Tuchuk tu tadi enda bemunyi. Nyau kelama iya lalu bejaku enggau akin. Ooh enti nuan tak ngayau pegila enda ku ulih enggau nuan serak tu akin. Laban aku tu pegila agi deka meri anak bunsu aku ke indu nya mandi ngagai batang ai meruji. Ku bunsu tuchuk nya nyaut akin. Tang ti nuan deka nganti ngagai dua tiga hari agi nya baru aku nya bisi hari enggau nuan ngayau ngulu ke nuan. Ku iya bejaku baru nampung jaku ngagai akin tadi. Nyadi akin enda nyaut ninga iya madah kediri nya enda ulih enggau iya ngayau ke sekali nya. Dani akin pagi nya, nya baru iya nya nemu nya tak mimpi. Nya alai tumu pagi nya akin lalu nusui mimpi iya ngagai bala iya sereta lalu madah ka pengirau ati diri laban mimpi iya nya laban sekumbang iya ke udah matak kayau iya enda kala bemimpi baka nya. Nya alai aku mai kitai tu enda nyadi mansang ngayau ngagai menua munsuh sehari tu. Tang ditu dua tiga hari tu. Pia ku akin bejaku madah ngagai bala iya. Nyadi bisi sekeda bala sida tadi tak pemai akin tak ni ku iya laban iya ke nyadi tuai. Tang bisi ga sekeda nya tadi keras agi ati lalu mai sida enda tau enda mansang sehari nya. Lalu enda ngasuh akin tu irau ke mimpi iya nya. Nyangka nya ka tak mimpi mimpi gau nuan ngapa kini pia ku bala iya madah ka akin. Sida ke keras agi ati tu tadi lalu ngumbuk akin lalu iya tadi mai iya mupuk ngagai menua munsuh pagi nya. Sida ke keras nya baka se Radin anak akin seduai sang menantu iya endang selalu majak ka akin tu mai mupuk. Nyadi akin tu tadi nyau kelama lama lama iya nya ke umbuk bala sida nyin tadi nyengkaum anak iya empu. Nyu alah umbuk iya nya sadi. Iya ke ku jaku iya enggai meh laban uhh nyau irau ati ninga jaku bunsu tuchuk nya dalam mimpi iya. Nya meh laban tenyu anak iya empu enggau menantu iya empu ke keras mai. Tambah mega iya enggai da kumbai sida nya takut enda berani ngelanggar mimpi diri empu. Iya diakin tu tadi. Lalu nurut mega ke penemu sida Radin enggau Sang nya tadi laban seduai tu endang bala iya ke kering sereta berani agi ari sida serumah ke bukai. Nya alai sida akin pan lalu mupuk mega mansang ngagai menua munsuh pagi nya taja pan akin tu. Enda entu manah mimpi iya malam nya. Ti kita ngira ukai ke tu bangat jai mimpi tu dah. Semina bunsu tuchuk nya madah kediri enda enggau iya ngayau. Baka nya ku nya reti akin tu tadi enggau bala iya ngayau kediri ngati kediri. Akin empu endang agi irau ati laban iya udah ngelanggar mimpi diri. Sida lalu ngejang kelangkau pemansuk sida di Teras Meruji. Kali tu akin enda baka selama laban sekali tu iya dudi bendar ke bala sida. Tang iya ke ngelama tu dia akin tu endang sigi suah ngenulu ke bala lalu enda ngasuh orang bukai dulu ari iya enti sida nya udah nujah menua munsuh. Nyelai pin bangat lama sidai udah ngejang ka langkau pemansuk. Kira agi da peda dia sida lalu ninga ketupung kanan dua kali munyi. Lalu udah nya nadai munyi baru. Ninga burung nya dia kin lalu mai bala iya ngetu laban deka nentu ka burung sida nya. Lebuh ke ngetu nya dia akin lalu bejaku enggau bala iya. Salah burung kitai tu ku iya. Nya alai aku mai kitai enda tau enda pulai enda nyadi meh kitai ngayau ke sekali tu laban burung kitai tu bisa agi. Lalu mega iya tu labuh di menua munsuh. Udah kitai datai di menua munsuh iya membunyi. Nya alai iya enda manah tai da padah ke iya ku akin bejaku baru. Nyadi sekeda bala iya agi majak mai ka pejalai sida. Laban ku sida munyi nya mah burung sida suba semina iya nyanda ngenyaluh kediri baka ke sekali tu. Nyawa iya nadai bebali. Sida iya lalu ngumbuk akin baru laban ku sida iya nadai utai dikirau ka laban akin tu suah udah matak kayau. Nadai pemali ngelanggar burung baka nya. Pia ku sida iya tadi ngumbuk akin tu. Tang akin tu iya nya majak irau ati iya. Irau endar iya tadi lebuh iya berunding ka burung nya. Tak bemunyi uhh munyi nya tadi burung ketupung nya. Laban ne laban iya ke nemu agi ke sida bukai nya dah pasal burung nya tadi. Nya iya nemu burung nya sigi enda manah. Tang bala iya keras ngasuh iya ngelaban. burung nya tadi. Nya alai ku akin ti kitai enda tau enda ngayau ku kita. Laban aku empu ke matak kitai ke serak tu udah mai nikal mai pulai. Kitai mega enda tau mansang sehari tu. Nya alai kitai enda tau enda ninggang burung kitai tu. Kitai ngibun burung kitai tu dalam kandang tujuh hari ari diatu ba endur tu. Ti kitai enda tau enda ngayau ku kita. Pia ku akin madah ngagai bala iya dia. Nyu deka ngeransi iya laban nyu puas dumbuk bala iya tadi ke keras deka mai iya mansang ngayau. Lama endar nya tu jaku ninggang tu nya jaku orang ke maya orang ngayau kelia tu reti ninggang nya tadi enti iya madah baka ditu akin tu mai ninggang burung nya tujuh hari. Reti nya sida iya diau dia dalam kandang tujuh hari enda mindah. Datai ke burung sida iya nya manah da dinga baru orang nya tadi nyadi mupuk ngayau. Meh nya ku nya enti iya dua hari ninggang dua kali bemalam dia. Kena orang nya tadi ngadu ke nyawa burung nya awak ke iya enda bisa agi baka ke dulu. Nya alai ninga jaku akin munyi nya tadi nyau mai ninggang burung nya dia bala iya bisi nyau begut-gut madah ke bekal diri nya tadi. Engka nya enda chukup ti nyu nganti ngelama nya. Sida iya madah kediri enda ulih nganti agi tang enti enda nyadi ngayau ke sehari nya manah sida mulai kediri ke menua sehari nya mega enda ibuh betagai agi. Pia ku penemu sida ke keras agi nyen tadi. Sida nya lalu terus mai kayau sida nya enda ibuh pajak ke. Sida ke mansut ke jaku nya nyau enggau ransi nya enggau ati ke ringat dia tadi. Nya ti ngasuh sida tu tadi lalu bebai pulai tekala nya mega. Nyadi akin enda ngasuh sida iya majak ke penemu sida iya ke bebai pulai sehari nya laban ku iya pulai enda pa enda pan sida iya tadi nyau nganti hari siti bentara ke malam pia ku akin tu kai lu mupuk tekala nya. Tang bala sida ke keras ati nya tadi. Nyau enda peduli ke tagang akin agi sida iya. Reti nya nyau enda nyau enda bebasa ke jaku iya agi meh nya. Taja pia nya ke enda sigi tuai kayau sida iya. Nya alai Radin seruai Sang tu tadi lalu begerempung ke semua senyata sida baka sangkuh berekas sida iya dipegulai ka lalu dasuh seduai iya desan orang bukai besilih-silih. Ku seduai iya. Pia mega semua duku ilang enggau nyabur diselit ke seduai iya ngagai sarang semua. Pia mega semua terabai ditambit seduai iya ngagai ema. Seduai iya ngaga ulah baka tu laban ngeransi meda akin tu enggai debai ngayau ke serak tu. Nya alai tembu nya seduai iya lalu mai bala sida mupuk pulai ke menua. Sida bukai lalu nitihka Radin. Seduai Sang tu ke udah ngenulu ke bala pulai ke menua. Ninggal ke akin ke agi enda kebut-kebut meda ulah seduai nya tadi lalu balat ringat sereta ngeransi. Meda bala iya nya tadi nyau terbas angkat ninggal ke iya dia ke perlu angkat mega belubah-lubah bejalai nitih ke bala iya ke udah mupuk nya tadi. Tang ati iya mengkang irau bendar sereta tusah laban ne. ngingatka mimpi enggau burung sida ke pagi nya. Akin tu endang nemu mimpi enggau burung sida nya enda manah sereta empa iya bisa bendar. Nya meh kebuah iya mai bala sida tu diau dulu ku iya ngibun sereta ninggang burung sida nya seminggu tujuh hari deh. Burung sida ke pagi nya ku penemu akin ukai semina gugur ke orang ke tuai tang empa iya bisa agi. Nya kebuah sida enda tau enda ngibun burung nya. Abis iya enda lama meh kira ke bentara ke semalam. Nya ku iya. Nyadi au lengka ke nya kitai diatu nya bala mayuh. Nyau ngelengka ke sida ke charut pasal burung nya tadi nyau tepagang dia nya alai nadai ku enggau meh. Ka penda pia nitih ke sida ke sida nya tadi meda kin tu iya nya enggai mulai kediri ke menua ti tegal ka ngayau tinggang dulu burung nya. Pia ku nya enda nyadi ngayau. Jalai sehari nya ari sida maya nya tadi lalu ketegal ke mimpi enggau burung sida nya jai endar. Tambah mega burung enggau mimpi nya labuh ba tuai kayau empu iya nya ba akin empu ukai ba orang bukai. Nya alai bejalai meh bala sida tu tadi berubah lubah sepagi pagi nya laban nadai ti ngasuh beguai deh laban nya nyau mulai kediri ke menua ukai ne neresa jauh di menua munsuh. Nyau gendai gendai meh sida tu tadi bejalai laban semua sangkuh udah di gempung semua lalu desan siku ari sida iya. Pia mega senyata bukai sereta enggau terabai udah ditambit dalam ma magang lalu nadai nyadang utai nya enda manah tau nyadi ba sida iya ba rentu jalai sida iya nadai berunding ke nya. Ku ati sida din lebuh maya sida iya pulai ke menua. Bisi sekeda sida dia tadi laban ne udah asa enda nyadi ngayau. Amat tunyu ngeransi ngeransi endar sebuti ke enda nyata ngayan ka ati sida ke ngeransi nya tadi. Lalu gut gut bejaku ngutuk tudah akin tu tadi. Tang akin pun enda memunyi ninga jaku kutuk nya tadi enggau jaku ransi sida iya. Yah ba tusun ti ke semilan tu kitai ngetu ditu dulu dah. Awak ke kitai semela berunding ka tu lah gaya pengawa orang ke ngayau kelia. Bisi maya utai nya tadi laban ati nya kelalu tajam dah. Mayuh ka ngeransi ngumbai utai nya igau ngapa meh, burung ngapa meh. Tang orang ke nemu pasal burung enggau mimpi tu iya endang sigi bemalin belalau ka burung enggau mimpi nya. Tu kitai enda nemu. Bala kin iya anak iya empu Radin enggau Sang menantu iya nya tadi. Keras ka mai ngayau. Akin madah enda tau enda ditinggang dulu dalam tujuh hari enti deka majak ka kayau tu. Tang sida iya enggai. Manah agi pulai pia nya tadi. Lebuh pulai semua senyata diperekas mega. Laban nadai ti ngachau agi dah. Nadai nengah menua munsuh pia ku runding sida iya. Nah nemu meh kitai ok. Leka ke ditu dulu ba tusun ke semilan tu udah tu kitai nampung iya ba tusun ke sepuluh baru kitai nemu bekeni ke gaya pejalai sida ke mulai kediri ke menua ngagai Batang Ulai. Ok. Mupok dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga. Kita ke meda aku, kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita.